Come on, let's get moving. We're not frozen in place after all. อยากเปิดกาชาอยากเปิดกาชาโว้โหไม่อยากเปิดเลยจริงๆนะลุกไม่น่าอยู่ใกล้เสาเลยอยู่แค่ชั่วโมงถึง2 ชั่วโมงพอไม่ใช่เลยนะเดี๋ยวต้องไปอ่านสอบเดี๋ยวมีสอบไม่ใช่อะไรพรุ่งนี้สอบแต่ไม่ยอมไปสอบแต่ไม่ยอมอ่านหนังสือดีมากระหว่างนี้ไปเก็บลูกแก้วลมรอเมื่อวานจบไลฟ์เพราะว่าไปต่อไม่ได้เพราะ AR ไม่ถึงตอนนี้ AR 15ได้ละ Quite the find. ส่วนเรื่องเซตระบบไลฟ์จริงจังก็ค่อยแล้วกันเดี๋ยวนะพี่ครับเฮ้ยโว้มานี่มาตัวข้างบนอ่ะโอ้ยข้างบนเดี๋ยวนะถ้าข้างบนก็เดี๋ยวขอเข้มนะครับเราจะทำการดองกาชาไว้เขาเรียกว่าอะไรนะดองไว้ทั้งหมดที่เป็นเม็ดลุงส่วนเม็ดฟ้าเดี๋ยวเปิดให้หมดจะแบบเป็นชอยเปิดเรื่อยๆเป็นเม็ดลุงเดี๋ยวเก็บไว้ในเปิดในไลฟ์ทีเดียวตอนไหนไม่รู้เพราะอันนี้ก็อยากเปิดแต่ก็เปิดไม่ได้เหมือนกันกีจ๋า A reward on the road ก็แก้วน่าจะล่อนจากตรงนี้ได้เลยมั้งถึงเถอะถ้าไม่ถึงจะไปต้นไม้ต้นนู้นโอเคขอบคุณครับเอา1 จุดออกไปเหลือเดี๋ยวตรงนี้ค่อยมาเก็บนั่งไลฟ์แบบไม่เปิดกล้องก็ดีไม่ต้องแต่งตัวอะไรเยอะถึงปกติไลฟ์มอนทันตอนนั้นมันก็ยังไปแต่งตัวก็เถอะแล้วนั่นแหละมันชิลกว่าเลยไลฟ์ไม่เปิดกล้องอ่ะอันนี้คือชุบเดี๋ยวขอบคุณครับนึกว่าจะค้างแล้วลูก Is this an answer from this world ยีบเดี๋ยวไหนๆก็มาตรงนี้แล้วไปเก็บลูกแก้วแถวนั้นก่อนเลยแล้วกันโอ้ยข้างบนชิบตกเอาหยีบมา
ขอหีบหน่อยครับครับ Is this an answer ถ้าแถวนี้โหอยู่รุ่นเลย from this world? ผมจะได้หีบแล้วพวกพี่ไหม Freeze! I must leave no stone unturned.เดี๋ยวนะดอกไม้นี่อัพโนเอลได้มาเฮ้ยมานี่ Are you here to play with me? Dodge this! Let me amuse myself a little. Time to clean up. เดี๋ยวแล้วตัวไปไหน Someone needs. The more, the merrier. Twin blade. อันนี้มาลูกอันนี้แล้วก็ไอเทมมันซะ No longer. เดี๋ยวนะพี่เป็นหิน Steady ต้อง as โดนดาบใหญ่ stone. Cool it! A reward on the road. เดี๋ยวนะทำไมมีกิ่งไม้งั้นน่ะขึ้นบนก่อนผาไม่สูงใช่ไหมโอเคเดี๋ยวนะแล้วบ่อนี่อยู่ข้างล่างน่ะทำไมต้องเอียงคอไปดูด้วยค่อยลง Bet ไป you แล้ว can't keep up with me. มันต้องอยู่ข้างล่างแน่เลยแค่เก็บหีบก่อนทั้งนั้น Be gone. ไปลูก I'll race you there. Dodge this! ไอเทมตรงนี้หีบโอเค I'll keep this ต้นไม้ไม่ close. มีใช่ไหมต้นไม้ไม่น่ามีต้นไม้ไม่มีฮะงั้นก็ลงล่างเลยแล้วกันเว้ยข้างล่างไม่มีแป๊บหนึ่งนะ Google สิรออะไรโอ้โหเก็บตรงนี้ก่อนก็ได้เห็นฉากเมื่อกี้เราท้ออยู่เหมือนกันอยากถ่ายคลิปทำอาหารอยู่เหมือนกันนะดูน่าสนุกอะถ่ายคลิปทำอาหารอะเดี๋ยวไอเทมหยิบลูกมันต้องมีตัวอะไรแน่นอนออกมา This moment will be frozen in time. ครับเอาหีบมา Fascinating. เฮ้ยตรงนี้เลยก็ได้นี่นะเดี๋ยวถ้าทางนั้นข้างบนต้องมีหีบแกคิดจะให้ฉันวิ่งมาเก็บตรงนี้แล้วแกไม่ใจแกจะไม่คิดจะให้ฉันเก็บหีบใช่ไหมเกนชินโอเคขอบคุณ
จบกันไม่จะหีบงั้นก็ไปเดี๋ยวรูนไก่กับหีบทองอะรูนไก่ไปเอาหีบทองที่รูนไก่กันแล้วกันมาดิรูนไก่กว่าจะลุกได้ Go, go, Baron Bunny! Let him Freeze! Windblade! Leave it all to me, as a dutiful maid would. จำได้ว่าพี่แหละต้านกายภาพงั้นพี่ก็เอาธาตุไปกินแล้วกัน Dodge this! Cool it! I must leave no... เดี๋ยวผิดอัน Freeze! ครับโอ้โหเบาเอาเบา Dodge this! ปิ้วเฮ้ยปิ้ว These will come in handy. ก็เสร็จแล้วเหลือตรงนี้จำไม่ได้ไปไงรู้สึกว่าตอนมาต่อสะพานไปมีเควสโลกด้วยเดี๋ยวค่อยไปเอาทีเดียวWindblade! เทมมีไหมผมครับเทมไม่ดอกมาดิแน่รอบนี้ไม่พลาดหรอกนะขอบคุณครับแล้วก็ลบจุดไปโหเหลือไม่กี่ที่แล้วว่าตรงนั้นมีหีบด้วยเหรอไม่ได้สังเกตเลยไหนก็ไหนละสักครู่นะครับแป๊บนึงบ่ายสองน่าจะประมาณบ่ายสองน่าจะไปละถ้าครบ2 ชั่วโมงเดี๋ยวไปละ I'll keep this close. ตรงนี้มันอยู่ในหญ้าไหมอยู่ข้างบนเหรอต้นไม้เปล่านี่ไงแกน่ะเกิดเป็นไอเทมแกน่ะหลบสายตาฉันไม่ได้หรอกนะผู้เล่นดาร์กโซลเก่าอ่ะเขารักไอเทมกันทั้งนั้นแหละนี่แต่ขอสักทีสวัสดีพวกฮิดิชูนี่ยานี่ปีนหินก็ได้มั้งแล้วกระโดดลงมาบินแล้วก็เหลืออีก3 ที่แล้วเดี๋ยวไปในเรื่องต่อ
ขึ้นไปเอาข้างบนแล้วค่อยลงมาข้างล่างใครเข้ามาดูนะไม่ว่าจะไปดูย้อนหลังดูสดนะขอตรงๆนะขอกดไลค์หน่อยได้ไหมได้ก็กดซับเลยก็ได้ใจดีแชร์บอกเพื่อนมากดให้หน่อยทำมานานแล้วมีแค่48คนเองแสดงว่าสำรวจเสร็จแล้วเหลือเล่นแปรธาตุอุ้ยแอนดี้ไลออนถึงจะไม่มีจีนแต่ขอเก็บไปก่อนเดี๋ยวอะไรพี่เนี่ยเอ้าในหีบขอบคุณ an answer from this world? อยากได้ไอเทมเป็นเหตุสังเกตได้มันลบเลยนะหมดนี้ลบทิ้งไปโหซ่อนด้วยแบบนี่ถ้าเกมนี้มันไม่มีระบบแบบอะไรเดินเข้าใกล้ลูกแก้วแล้วมีมาร์กในแผนที่ให้นะครับจบชีวิตต้องหามาละตัวอะไรอ๋อ Freeze! Oh, so sorry. Fascinating. เท่ากับเหลือจุดเดียวใช่ไหมแล้วก็ไปเควสต่อผมต้นเกมครับขอโทษนะพอดีของที่ต้องใช้อ่ะลงมาฮะลูกแก้วจ๋าพ่อมาแล้วลูกสอบเสร็จจะมานั่งเล่นโฮมสวิตโฮมอีกสักรอบส่วนภาค2เล่นไหมขึ้นอยู่กับตังค์ ทุกอย่างขับเคลื่อนด้วยตังค์เดี๋ยวนะไปอันไหนใกล้กว่าวะมีแล้วรอดใกล้กว่าน่าจะใกล้กว่าไปลูกเดี๋ยวนะถ้างั้นเพิ่มด้วยได้ไหม40ไปเลย40แล้ว Isn't that Jean? Seems she's talking to someone. Let's let her finish, then go say hi. ไม่เข้าไปทักเลยได้ไหม Which is what has brought us to this point in the first place. If you are unable to promptly deal with the storm terror threat, then leave the defense of Mondstadt to the Fatu. We can put an end to Mondstadt's dragon issues. พวกแกฟาตุอีก All แล้ว we need to do is bring that สวัสดีครับ monster. Yes. สวัสดีครับด้วยครับ What's your point? สวัสดี I'd expect a more professional attitude from your diplomats. Yet here you are saying you want to put an end to one of the four winds of Mondstadt? เข้ามาดูก็ของคุณละตรง I won't have any of this nonsense in front of the Knights of Favonius. It's not as crazy as you make it sound. Fine. That's enough negotiation for today. พี่อันนี้คือพี่มาเจรจาหรือพี่มาขู่ At this stage, it's simply an amicable exchange of constructive opinions. No? เดี๋ยว I'll be sure to make thorough notes. พี่ไม่เจรจาไอ้นี่พี่ขู่เขา Oh,
you're back. พูดจบปะเริ่มเกลียดชื่อแล้วนะ Thanks for your help. The elemental flow is finally stable. The aftermath of Storm Terror's last attack is finally settled for the moment. However, the pressure from the delegation has become too big to be ignored. Delegation? From Liyue Harbor or Inazuma City? Sneznaya. They choose to follow the god of Cryo. Their envoys go by a particular name, the Fatui. Heard of them? Oh, them? They're super famous. Wait, infamous is more the word. I don't think killing Storm Terror is the right course of action. The Cryo God's Fatui have always coveted the Animo God's power. I don't believe they have Mondstadt's best interests. What is it? ทำไมนะผู้ชม Oh, let us head back to headquarters then. We shouldn't discuss important matters out in the open. แต่บางทีพี่ก็แปลกนะพี่ไว้ใจนักเดินทางที่มาจากไหนก็ไม่รู้กันอะหรือว่าเราทำตัวMondstadt and Snezhnaya are considered the same in status. Mondstadt is independent and does not belong to any other nation. In fact, despite being referred to as a city, Mondstadt is a nation. Though, Snezhnaya's Fatui are known to be the most aggressive diplomats in Teyvat. Makes sense given the tone of that woman just now. So rude. เสียงจีนพูดแล้วเสียงจีนกับไพบอลพูดแล้วมันสองตัวอยู่ไหนวะน่ะอะไรวะเนี่ยจะให้เดินตามกันมาถ้ามีเสียงพูดมันหลอนนะเว้ย It's a crystal embedded with some kind of power. Lisa, are you able to analyze it? Let me take a look. I can see impurities in the crystal, but upon further... No, I'm sorry. I can't make a proper analysis at the moment. Give me some time. Right. I'll leave the research to you then, Lisa. Understood. I'll notify you all if I make any progress. Though I wouldn't go getting your hopes up. They're incredibly ancient texts, not to mention... Ouch! เดี๋ยวนะลิซ่าเจ๊ยืนนิ่งๆเจ๊ไอ้ได้ไง Gosh, that the impurities in the crystal. It hurts when I get อ๋อ close. อยู่ใกล้ๆพอเข้าไปใกล้ๆก็พอโอเค I see. It appears to react to visions. The impurities and the elemental energy we embody repel each other. It's strange, though. You have elemental abilities as well, but don't seem to be affected in the same way. ก็เพราะว่าฉันน่ะไม่มีวิชั่นยังไง The ล่ะ crystal would be better left in the hands of my cutie. It will just be a pain if left with us, both literally and metaphorically. แต่พี่เรียกผมเจ้าตัวน้อยเหรอ Do you know anything about what makes you special? มีคำตอบไม่รู้ดีมากใส่หัวดีมาก I ลู don't บิ know น what to make of ทำดี it either. Well then, the Knights of Favonius have another favor to ask of you. Please accept the title of Honorary Knight and the gratitude of the Acting Grand Master. ถ้าพี่มีไอเทมผมก็ยอมทำอ่ะมีคำตอบว่าแบบถ้าไอเทมมาก็ทำไหม We ask for your continued assistance in finding some answers. Storm Terror's rage and strange crystals. I know Mondstadt's peace hangs in the balance. May the wind open your eyes to the truth. We'll meet back here if you find anything. ได้ครับเพื่อไอเทมผมทำได้อยู่แล้วเริ่มมีความสงสัยแล้วนะว่าเสียงเข้าไหมถ้าเสียงไม่เข้าเดี๋ยวก็จะเอาเมาส์หน่อยเดี๋ยวนะรับของก่อนอีกไหมหมดละโอเค There's something you didn't tell them. The dragon and the crystal weren't the only things we saw. นี่ใครอ่ะอ๋อเบนติใช่ลืมไปเลย remember him, that green guy. He looked just like that guy down there. สีเดียวสีเดียว See? Wait, hold on a minute. That's the same guy.
คือใครดูมันดูจากระยะไกลดูจาก10 เมตรว่าคนเดียวกันไปสิตามเราเลยลูกไป That green guy disappeared. Use elemental sight to track him down. ได้เลยพี่ผมตามเขาให้เองคือมันไม่ต้องตามแล้วได้ไหมคือขึ้นไปอยู่ข้างบนเลยได้ไหมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบขึ้นไปตรงรูปปั้นอ่ะHis footprints lead to this wall. Did he climb up? เดี๋ยวพี่เจ๊ผมปีนไปจริงๆเหรอคือผมเดินขึ้นเอาดีกว่าไหมโอ้ยเวติมันบินได้โอ้ยอย่าหันจอเองสิฟ้าเวนติมันบินได้กลัวอะไรไปคุยกับมันดีกว่าเจ้าเสื้อเขียวนั่นว่าไงเจ้านักดนตรีข้างถนนสรุปเพลงติดลิขสิทธิ์แม่เจ้าอย่านะลูกWhat is to be sung transpired in days of yore, when the divine archons still walked the earth. A dragon cast his curious gaze on the world below, as he parted from the heavens that gave his birth. The dragon sought truth amongst common folk, but mortal trifles only fogged his mind. The wind-born bard strummed his strings dulce, and the holy lyre answered his questions kind. The dragon was but a child, full of wonder, and soared the heavens free from care. The bard's songs invited him to sing along, for he yearned to let all perceive him fair. Enchanting legends the bard and dragon were, but the tides of despair soon engulfed the land. The lion fang perished, and the falcon flag slept. As a vile dragon approached Mondstadt in lone stand. ดูไปแล้วยังเห็น Activate Over Window the ขึ้นอยู่เลย cathedral loomed death and his ท้อใจ friends. Of the people's agony, the bards soon sang. The soaring dragon heeded his grave calls, and amidst the windstorms of brutal ใครผ่า war นไปผ่านมา sprang. ก็ฝากกดติดตามด้วยเด้อร้อนยอดติดตามจ้า Blood of venom sent the sky dragon into slumber, only to awake to be ร้อนขนาด expelled ไหน in ก็ a คิดว่า pour. มันข้อกำหนดมันคือ 1,000 ละกัน Why do people in 1,000 this เลยนะ age loathe กว่า me จะได้มา so? But the holy liar replied no more. Wrath and woe, vigor and venom, poured from the dragon's bitter eyes. The dragon's curse sprawled in silence. ไปไลฟ์ The หน้า liar could no longer ถ้า soothe เป็นเรื่อย his ๆเดี๋ยว cries. จะพันในเรื่องด้วยล่ะ Wait, you guys are... Oh, that's right. You're the ones that scared Dvalin away. Dvalin? Who's that? ไพมอนนี่แกลืมจริงๆเหรอ Huh? Oh, right! Most people seem to call him Storm Terror. Why do you call him that? ทำไมเธอ Are ถึ you ง two เรียกมัน meant อย่าง to นั้น be ล่ะผมว่า close เธอ or รู้จักกับมัน something? Oh, so ไม่ close. นะก็ลองเดาดูสิ Hey! นี่เอามันจะมา So, คิดว่า Paimon คน thinks คน this นี้ guy has แปล a กๆนะ screw loose. แปลกๆนะ I'm ขอโทษ Venti คุณ the คือ Bard. ฉันคือนักกวีพยากรณ์นาเวนติ Three-time winner of the พูด most ได้ถูกคือ popular bard of ฉันเป็นนัก Mondstadt ศึกษา to ส be มัยติดของ precise. ก
กวีที่เป็นรองผู้ของเมืองมาสตัด So, ได้แก what do you need เป็น from แชมป์ me? เหรอแกเป็นแชมป์เรื่องกินเหล้าหรือแกเป็นแชมป์เรื่องกวีบอกพวกเธอตามฉันมามีเรื่องอะไรกันเหรอ Given อ๋อ you มีสิ recognize us, Paimon doesn't believe we need to explain any further. Of course it's about รู้สึก Storm ไม่เวิร์กอะ Terror. รู้สึกไม่เวิร์กภาพไปเล่นไปไม่เวิร์กไม่ได้ Storm? Hey, cut it with the amnesia act. All right, คือ show ข it นาด to นี้ me. นะถ้าพี่จับโป๊ะไม่ได้ก็แตกแล้วลูก Oh, isn't this? What? The crystal has been purified? When? Dvalin, the anguish he feels has brought him to tears. Tears? He was once such a gentle child, now so full of rage and suffering. นี่ก็เหมือนที่เราเดิน I also came across ฉัน a เองก็มีคริส teardrop ตัลน้ำตา crystal. แบบนี้เหมือนกั Can น you purify เธอ it? ช่วยเราล้างมันได้ไหมพลาดแต่แบบนี้ดีกว่าYou really do have some wonderful abilities. เธอมีพลังที่พิเศษไปมากเลยมาก Someone เลย like you is going to end up getting written into a bard's poem. คนอย่างเธอนี่แหละที่เป็นส่วนหนึ่งของบทกวี Oh, a hero so bright, should she stand in the light? ได้แสงส Though ว่างจะ stand กลาย in เป็น the เงามืด shade, and จะ you'll กลายเป็น be ฮีโร่ left ให้แสงส in ว่างกลาย light. เป็นเงามืดในเงามืดจะดึงภัยพิบัติเข้ามาหา Alas, I've really not the time to compose a melody for แต่ you ตอน at นี้ this ฉันไม่มีเวลา moment. เขียนเพลงใหม่ให้เธอหรอกนะ Anyway, แต่บดิน even if Dvalin is not ถึง taken แม้จะยัง down, ไม่ถูกปราบล his งแต่ life ชีวิต will ของเขา still ก็จะ wither ค่อยๆหาย away ไป in กับ the สายลม blaze. He'll burn himself out in the flames of เขา anger. จะแผดเผาตัวเองด้วยไฟโกรธในไฟแห่งความโกรธแค้นมีอะไรที่ฉัน I ช่วยได้ really บ้างไหม must thank you for purifying the teardrop crystal. It ฉัน has ว่าร่าง helped คริ me สตัลก็ถือ greatly. ว่าช่วยได้มากแล้วล่ะฉันตื่นตันมาก But I've ตื่น already ตัน come มาก to devise my own plan. แต่ว่าตอนนี้ฉันมีแผนของตัวเองอยู่แล้ว Oh, and what plan Now- would that be? แผนของเธอคือ Seeing this tear has brought to จากที่ mind ได้ a เห็นน้ำตา friend ของมัง so กรแล้ว dear. ฉันนึกถึงเพื่อนเก่าขึ้นมาน่ะ Friend? เพื่อนเหรอ One must be going. นี่ขามือก่อนนะลูก Hey, where are you running off to? แล้วเธอจะไปไหน To the symbol of Mondstadt's hero. ไปที่สัญลักษณ์แห่งฮีโร่ของมอนสเตอร์ยังไงล่ะลาก่อน Huh. โอเคผมไปละ What do you make of that? คิดว่าไงล่ะไพมอน As ก็ far as he's Ichibawa. concerned, you're a weirdo too, you know. คือใช่ No ใช่ใช่ what? แปลกเสียงรู้สึกคุ้นคุณใช่ไหมล่ะ I don't know. คุ้นเหมือนตอนไปเล่นดันเจียนแล้วมันก็มีลมมาช่วยไงล่ะกับตอนที่ว่าอะไรนะ But did he just say symbol of ล่อนอยู่กับ Mondstadt's ดาวลินแล้ว hero? ก็ยิงดาวลินอ่ะ Oh, Paimon knows! It's that huge tree! You know, the gigantic... Oh, what are you doing here? Though I was just wondering if you would happen to follow me. ฉันอยากรู้เกี่ยวกับเทพรบมาก You กว่านี้ speak of the god of Animo, Barbados? He already disappeared from Mondstadt a long พูดถึง time บาปะทอ ago. แล้วซึ่งถึงกันดั้มโถ Liyue and Inazuma's respective gods of Geo and Electro are still present, but Mondstadt has seen many a moon since they last saw their own god. Why do you wish to know about the god of ไอ้ Animo? นี่ไม่ใช่เทพ Does ขี้ it เมาข have องแกเหรอ something to do? Oh, รู้สึกว่า it's because นี่คือเทพ gods... ขี้เมาของเมืองนี้ไม่ใช่เหรอJust how is it that everyone sees Storm Terror? I'm quite curious. That said, there's no need to rush. I have not been back in a while. It seems there are a few who are unhappy with my arrival. อย่างนี้ Wind! แกก็เป็นแค่กีกี้ Open นั่นแห my ละ eyes! เอ้ยหรือว่าไม่กีกี้วะน่ะ What are like that doing out here in such a cold place? Do you think it was going after that green guy? His relationship with the wind seems even deeper than ให้ yours. ตายโอ้โหท่านี้หลบไม่ได้ไอ้ท่านี้ยิงไม่ได้อ๋อผมครับที่ติดสื่อให้ Everybody! คือพี่ช่วยล่วงลงมาได้ไหม Bet you can't keep up with me! Freeze!
the dragon wasn't the only thing affected by this change in the wind. Now then, you were saying someone had told you about the dragon? Is that so? Quite the scholar, I must say. She's not wrong. The conflict has reached this point only because his hate, however, did not arise from the people nor was it born from his own nature, but instead came about as a product of his degradation. Degradation? The black blood flowing through his heart has been torturing him for years. เจ็บปวดเนาะไม่หลับมาหลายปี That's what has allowed him to be led astray by the lies of the Abyss. Correct. They are from the Abyss Order, an organization comprised of non-human beings. I don't know where they come from. All I know is that they hold deep hatred toward the human world. ผลของการเล่นเกนชินรอบแรกโดยที่ไม่อ่านเป็นงี้สินะพอมาอ่านรอบ2แล้วก็โอเค Many hilly trolls out in the wild take orders from them and act as their weapons. Before arriving here, I too was like Dvalin, cursed and left to waste. But now, before us stands the symbol of Mondstadt's hero, the place from which Mondstadt rose. The wind amongst the branches is good. I love the way it smells. Being here with you beneath this great tree feels like when the tear was purified earlier. Like the poison is leaving my body. Feels much better. So, how exactly did you get poisoned? คำถามเดียวกันเลย That would be because I tried to communicate with Dvalin earlier, but was interrupted. As a result, not only did I not manage to help Dvalin break his curse, but instead was also infected myself. Yes, it was. So to make up for it, you're coming with me to the cathedral. ไม่เป็นการถ่ายโทษ The Mondstadt Cathedral? ถ่าย To do โทษ what exactly? แต่ไปที่วิหารคือไงไปขอแบบสารภาพบาปนี่เหรอ To claim a certain holy lyre de Himmel. เดี๋ยวพี่นั่นคือการไปขโมยของพี่แป๊บนึงนะอ๋อ16พอดีไปกับพี่เบนติเขาหน่อยละกันเดี๋ยวนะถ้างั้นตรงนี้ก็ดันเจียนเพิ่มวัสดุเรื่องขั้นอาวุธเดี๋ยวนะถ้างั้นตอนนี้ก็รอการค้นพบ1ที่เดี๋ยวนะวัสดุเรื่องขั้นอาวุธมันก็มีแค่ที่เดียวไม่ใช่เหรอวะที่เปิดได้ตอนนี้อย่างนี้มันจะเข้าได้นะไหมเดี๋ยวค่อยไปเข้าอันนี้ยังไม่เคลียร์นี่ก็ยังไม่ไปทำไอ้นี่ก็โอ้ยนี่ปลดได้แล้วนี่ไปปลดดันไว้ก่อนแต่ตอนนี้ไปขโมยพินของพี่กับพี่เบนติก่อนกว่าจะขโมยเสร็จคือเน้นเก็บหีบไม่เน้นขโมยของหีบต้องครบโกแต่ได้ก่อนไปมีแก้ว9 ลูก So this holy lyre... One of the most treasured items with it. Perhaps I can help Dvalin draw his gentle nature back. Will it really stop Storm Terror from causing more damage? Of course! I'm the best bard in the world. There's not a single song I do not know, no matter if it's from the past, present, or future. Look me in the eyes. Do you not find me trustworthy? So how can we get the holy lyre? It's said that it's enshrined deep within the cathedral, somewhere safe. I'll go take a look around. You can come if you want. แต่มันต้องรอกลางคืนไม่ใช่เหรอพี่ถ้าพี่จะขโมยของอ่ะเดี๋ยวหน้าที่ผมเร่งเวลาแล้วสินะชี้ช้ามีอะไรก็ต้องปลดอ่ะไม่มี Let me handle this. Hello
there, sister. May the Animo God bless you, young bard. How can I help you? Actually, I know a secret that can save Mondstadt from its current predicament. Oh, what a blessing from the god of Animo! But you should report that to the Knights of Favonius. Why have you come? Because you, dear sister, are able to help. I'd like to borrow the Holy Lyre. Please see yourself. What? It's a vicious dragon indeed, but once the acting Grand Master makes up her mind, nothing. That's simply not acceptable. Wouldn't Storm Terror end up— That foolish beast betrayed the winds. Not even the god of Animo themselves would forgive it. หาดูไหมที่พี่คุยอยู่คือเทพลมพี่ Please, I beg of you. I'm afraid not, little bard. Strange. Somehow I feel so bad rejecting this sweet child. Then, I guess I'm left with no other choice. I cannot hide anymore. My disciples, rejoice! Behold, the god of Animo, Barbados has descended. ใครก็จะเชื่อพี่บอกอย่างนี้ใครก็จะเชื่อ Shocked, aren't you? Don't you just want to cry out and rejoice? How does it feel to finally meet the god you've been serving? If there's nothing else, I'll be going back to handle the cathedral's paperwork now. Wait! มันไม่มีใครเชื่อถามตรงๆนะใครบอกใครเขาจะเชื่อวะ She didn't even bat an eye, but I have at least learned what I wanted. She didn't deny that the cathedral is enshrining the whole. Now, since you're the hotshot of, maybe you can give it a shot. Barbados bless you. สวัสดี It's you, the newcomer of the. So what brings you here? Tasks? Is that so? Not that I don't trust you. It's just that a suspicious he's full of nonsense and even called himself Barbados. There are regular signed documents from the Grand Master, Seneschal, and community rep. So, may I see the document from the Knights of Favonius? A signed document is now, if you'll excuse me. โอ้โหถ้าพี่จะเอาเอกสารขนาดนั้นนะเดี๋ยวผมลงไปเอาเอง It didn't work. I just wanted to know how influential the hotshot of the Knights of Favonius is. You see, the best warrior should always be presented with the— Does the story not make for a fitting ballad? So what are you trying to say? That we're not good enough? No, that's not it. More of a commentary regarding Mondstadt's inability to see the warrior standing right before its very well. Looks like borrowing it is not going to be possible. We're simply going to have to steal it. Today we stand for free will. Come now, speak up. That's what free will is for. Look at you. But seriously, you're more suitable for the job than I. Aside from singing, I don't really have any other talents. Besides, if I was caught, I'd have no one to right the grave injustice of my arrest. How can it be a grave injustice if you got caught stealing red-handed? But things are different for you. You are the superstar of the Knights of Favonius. Should you get caught, you would easily be able to talk your way out of it. The guards here, it seems they're off duty throughout the night. If we manage to seize this opportunity, it should be smooth sailing from here. คือพี่ถ้าพี่จะพูดดังขนาดนี้คือเขาได้ยินกันหมดแล้วนะพี่ช่วยกระซิบกันไม่ได้เหรอ What do you say? Yes. Seems I did mention that. Your point being? Why does your— Paimon will fill you in on her background story when we get the time. Huh? ไปเดี๋ยวไปเอามาให้เองไป8 โมงเอ้ยไม่ใช่ดิ6 โมงเย็นโอเคโอ้โหเฮ้ยมาแปลกเป็นโจรกรรมตอนเที่ยงคืนนี่แหละเริ่มMan, this stinks. อย่าจริงๆไอห้องใต้ดินเนี่ย All day long, having to guard this entrance. Hey, don't move. Seems we're gonna have to wait until nightfall. เดี๋ยวนี่ไม่เย็นอีกเหรอเที่ยงคืนแล้วนะงงบั๊กเหรอหรือไง
โหใครสนใครแคร์เกิดอะไรขึ้นเราไม่รู้แต่อุ๊ยน้องคือพี่มาเก็บไอเทมเหรอน้องเฮ้ยไม่นะไอเทมฉันโนน่าไปเปิดหยิบต่อหน้าเขาเลยโอ้หีบทองด้วยตรงนั้นเก็บไอเทมเก็บไอเทมไอเทมสำคัญกว่าอะไรฟะด้าอะไรคือการยอมเลิกไปหลายๆรอบเพื่อไอเทมวะทำใจนะใครที่ดูอยู่ตอนนี้คือมันจะเห็นบนหลุมนี้ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเก็บไอเทมครบข้างล่างก็มีหีบไปบ่าย 2ต้องไปอ่านสอบแต่ใครสดใครแคร์เราจะไปเก็บไอเทมโอ้โนพี่อย่าหันมาแบบนั้นสิผมจะอ้อมไปเก็บไอเทมโธ่ไปเลยไปอย่าตาดีด้วยดีมากหันไปอู้หีบทองนี่เหรอเราจะพลาดไม่ได้โดนกันง่ายๆหรือเปล่าเฮ้ยพี่ผมตามพี่ขึ้นไปด้วยผมต้องขึ้นไปข้างบนฮึบขอบคุณครับเอ้ยไม่ใช่อันนี้มีเทมปะเทมอีกไหมหมดแล้วมั้งไปเลยแล้วกันฮึบไปแล้วจ้าโกยลูกข
ขอของแล้วนะ Who are you? She disappeared. พ่อครับเขาวาร์ปได้ What are you doing here? No, run! โถของก็ไม่ได้ไอเทมก็ไม่มี What? Follow me. มีเวลา40 วิขอบคุณเอ้ย50 วิไหมตอนแรกมันไม่ได้ยากขนาดนั้นมันไม่ได้ยากเอ้าสำหรับคนที่ไม่เล่นนานมันพุ่งเข้าร้านเราแล้วลูก Master D-Luke, this is this week's accounts. The disaster has greatly affected business. Well, let's hope it all ends soon. Hi! We'd like a seat at your, least conspicuous table. ลูมีลูกทำไมหน้าลูกเป็นอย่างนั้นอ่ะ The second floor has fewer customers. You'd be less conspicuous up there. But aren't you a bard? Why not sit front and center? Let's save the paid performance for next time. We'll be heading up now. See you in a bit. Hey, keep an eye on them. There's something strange about that bard. I'll go Ask who exactly? The protectors of Mondstadt. ผู้รักษาความปลอดภัยของมอนสเตอร์เดี๋ยวคงไม่ได้หมายถึงคิย่าใช่ไหม Master D-Luke, have you seen two thieves around? What happened? Why have you mobilized so many guards? Haven't you heard, Master D-Luke? Two thieves are trying to steal the Holy Lyre. Oh? How odd. Isn't it? The Holy Lyre is a treasure that was played by the god of animal themselves. Such a precious piece of cultural heritage. Why would one want to steal something they can't sell off? Would pay better to steal from my sellers. Huh? Sorry, off topic. Believe they headed that way. Understood. Thank you, Master D-Luke. เฮ้ยไม่พร้อมอ่ะไม่พร้อมไทยโดนไปแล้วเนี่ยทหารไม่พร้อมกันอ่ะเดี๋ยวนะเควสโลกมันไม่มีเควสโลกหรอเควสโลกโนไม่มีหนูอยู่ข้างล่าง Today I think I'll have a glass. You can put down that bottle you stole from behind the counter. Something cold. Right. ยีนี่ขโมยเหล้าเขาไปทั่วใช่ไหม Let me finish my drink first. I'll pay you. Well, It's not about money. You seem too young to be drinking. no need to worry. When I started drinking, you were still... Oh, you want to ask, who's this? Am I right? He is Master D-Luke, the boss of... the owner of this tavern. He's very famous. By the way, his dandelion wine is one of my favorites. Although most of the time I can only afford a bottle or two. I just heard about some thieves from the guards. For the record, I like your guts for trying to steal the Holy Lyre de Hamel. Even if you are fools, but we don't often get to see people like you. It wasn't us that stole it. The real thief is still out there. This is the hotshot of the Knights of Favonius. Why would someone so aspiring steal Mondstadt's sacred treasure? Hotshot? Oh, so it's you. So, you and the bard are close friends? Despite only being a passing traveler, you still offered your help to Mondstadt in its time of need. A shame you joined the Knights. The Knights of Favonius. Inefficient right from beginning to end. And towards the Fatui,
weak and conservative. Forget it. I don't feel like talking about it. Seems you don't really like the Knights of Favonius. Just differences in approach is all. I have my own hopes for this city. Now, answers. Why did you steal the Holy Lyre? You sure you want to know? ตอบ It เขาไป could เลย implicate ว่า you ฉัน in นี่ the แหละคือเทพ affairs ล of ม the มิ Knights ติ of ต่อไป Favonius. That's fine. I somehow always end up implicated in their affairs. If I tell you the story with a performance, will you believe me? It depends. I'll make my own judgment. Then will I get paid? Your reward will range from anywhere between 5 Mora and the Holy Lyre. It all depends. Very well. Let me put on a show. ไปหนูเล่าเรื่องไปเลยในเวลาคนไลฟ์หลับ What did I just witness? This is confidential information. Why did you let me know? Why? Perhaps the winds are changing. What say you, Master D-Luke? Interesting. Give me some time. I'll organize some contacts. Outlander, as one of the knights, it seems you're not a suspect. Blonde is the only description on the wanted poster. You should be safe. As for the bard, however, it'd be better if you stayed in the tavern. No problem. I like taverns. แกไม่ได้รักร้านเหล้าแกติดร้านเหล้าแกติดเหล้าเวนตี Okay. Let's meet here tonight after the tavern closes. ฉันเห็นเควสโลกน่ะเควสโลกไม่มีงั้นเหรอ Remember. แต่ร้านเหล้าก่อนก็ได้เห็นเควสโลกในร้านเหล้าแล้วแบบขัดใจรอจนร้านเหล้าปิดร้านเหล้าคงปิดตอนเที่ยงคืนเนาะโอเคได้เวลากลับเข้าร้านเหล้าผมกลับมาแล้วพี่เฮ้ยเดี๋ยวนะประกาศคนหายคือที่หายไปผมสีบอลสวมเสื้อผ้าแปลกตาซึ่งสามารถเห็นได้ชัดเจนหาพวกต่อสายก็มาแจ้งเอมเบอร์ใครผมสีบอลไม่รู้จักผมเองใช่ตัวละครเราเองบุจามะนั่นเอง You're here. Wait, you're... Well, first of all, I contacted more than one person. Secondly, she came here as Jean herself, not as the acting Grandmaster. A Jean you would never see, even as an honorary knight. What a surprise. I heard about the Holy Lyre, but I never suspected it was you. So, the sound of the Holy Lyre can purify Storm Terror and return it to normal? Is that true? That's right. Your honorary knight is putting themselves on the front line to try and resolve this Storm Terror issue. Now that's the hotshot of the Knights of Favonius I'm talking about. Feels like we're breaking the law, though. I understand this kind of absurd explanation is hard to believe. But we can ask the bard to play the song again to try and persuade... I believe you. To persuade our stubborn command... I can't think of any reason for Dvalin's betrayal, given it was once one of the Four Winds. However, if it was poisoned in the battle over Mondstadt all those years ago, and then corrupted by the Abyss Mage after it woke up, we can't really blame it.
but as acting Grandmaster, I obviously cannot make such a statement publicly. Diplomatic pressure from the Fatui makes it hard for us to seek a peaceful resolution to the storm terror issue. People would think I've lost grip on the gravity of the situation. That's why I can only do this in private. That's one of the reasons I don't like the Knights of Favonius. What surprises me is that you would believe in Outlanders so easily. My cautious and meticulous superior, even you trust him, don't you, sir? ทั้งสองคนก็มีชัมติงกันเขาเป็นลูกพี่กันไม่ใช่เลิก I already told you not to call me sir. Never mind. We don't often get to work together after all. Wow, this is really awkward. I have a rough idea of where the Holy Lyre de Himmel is. Nice recovery. She's really talented at changing the subject. The conflict between Mondstadt and Snezhnaya stems from the conflict between the 7 nations and their respective gods. The cryo-gods Fatui seem to be after the Animo god's power. Right. If the Knights of Favonius publicly prevented an attempt on Duvalin's head, then the only other way to affect the Animo god's power is to take the Holy Lyre. The number of Fatui that have come to Mondstadt is far from limited. I've already managed to coerce a few reports out of them. Diluc has determined that the Holy Lyre is not being held in the Goth Grand Hotel. I imagine they don't want to leave something stolen in a place where it could be so easily found. Paimon gets it. If too much of a scene gets made, then it becomes a big diplomatic issue. Such is the diplomacy between the 7 nations. Outlander, ready to go? รอแล้วครับไป go Jean just said the Fatui are trying to take Duvalin's power for the crown. มาร์กไว้ได้ไหมว่าร้านเหล้ามีเควสโลก I fear this might fall short of their true intentions. วาร์ปไปเลยแล้วกันเอ้ยตรงไหนได้บ้าง I think they intend to use Barbados' connection to the wind to draw him out. Just like Lisa traced the source of the storm to the temples. The god of Animo? Hasn't been seen for more than 1,000 years. ไปได้เล่นเป็นดิลุกออกมาแล้วแต่จนตอนนี้ยังเปิดไม่ได้5 ดาวเลยแม่ได้ดาบฟูไม่ได้แต่ก่อนเป็นดาบโควาเนียสเก็บขีบให้หมดเท่าที่จะเก็บได้สวัสดีพี่ No! Don't! The entire floor's defenses have been broken. No, don't! I have value. We hid the lyre in the depths of these ruins. The place it's being kept is locked up tight. I don't know which one of the guards has it, but I'm sure you can find the... This guy looks like he's about to... You just worry about yourselves. One of the 11 is already in Mondstadt. Signora, when she gets her hands on you, she's gonna string you up and torture you. When that time comes, don't you dare say a word about me. Did he say Senora? What a strange name. Number 8 of the 11 goes by the name Signora. The fact that the Fatui can run amok across the 7 nations like they do is entirely because of the 11. We need to act quickly before she gets wind of what's going on.
are. Ha! The will of Snezhnaya is as solid as the permafrost. อ้าวโดนสู้เฉยเลย Here to play with me. There you are, Steady as eavesdropper. Dodge this. This moment will be frozen in time. The more, the merrier. Resistance. He says the key isn't จะเป็น here. แค่ Shall we try กี้ it เท่านั้น again? แหละไปต่อตรงนี้มีดเราจะพลาดทีถามจริงมีแค่นี้ Turn this room inside out. But no key. Time to move on to another room. โอ้โอ้โหกระหล่ำ Freeze. Windblade. Seems like we've turned this room inside out. But no key. Time to move on to another room. There's one room left that we haven't tried. นี่คือจะวิ่งครบทุกห้องแล้ว Surely เนี่ย the key must be in there. Who are you? Did you already? ถูกพวกเราตบดิ้นไปหมดแล้ว I'm not scared. Fuck. All right. You're free to, I have the key here. You can head in from the hall outside, but แล้วทำไมฮีดิชูโดนจับอยู่ข้างในห้องขังวะน่ะเดี๋ยวนะมีไอเทมไหมมีไอเทมไหมไอเทมไม่มีข้างบนก็ไม่มีเนาะไปเลยดีกว่ามีอะไรอีกไหมเนาะไปขึ้นเลยแล้วก็ What's the hurry? Where did you rats scurry out from? ไหนมา Senora's not going to tolerate this kind of interference in our affairs. So I'll be the one to take care of you. Save her the trouble of having to deal with you herself. Cool it. Oh, so sorry. time for retribution. เดี๋ยวนะ Can't run from death. ขอบคุณสำหรับไอเทมเอ้ยไม่ใช่ไอเทมที่มัน Finally, the มันควร liar จะ is ขอบคุณไม่ใช่เหรอ back วะ in safe haven. Where did that guy go, though? He was here a second ago. Senora is going to end you. The songs bards sing of your demise will be so terrifying. The people of Mondstadt will never sleep again for the nightmares they get. Big talk for a guy who still ran off in the end. Chick. โอเคมันให้เราไปที่ไหนต่อเนาะกลับไปที่ร้านเหล้าสวัสดีครับผมกลับมาร้านเหล้าของคุณอีกแล้วครับรอบนี้ผมไม่ได้มาตัวเปล่ารอบนี้ผมมาพร้อมกับโฮลี่อะไรสักอย่างของคุณเข้าไปร้านเหล้าไป Welcome back.
This is the Holy Lyre. You managed to retrieve it. The pattern of flowing wind carved on the rosewood and the string. What do you think, Vin? Although this lyre is the real thing, as you can see, the lyre has been in this condition. You couldn't play. Bards fight to get on the stage of my tavern. Don't. Is that real? And you? Did you just bark? What do you mean? Anyway, the lyre itself is fine, but you're up, Outlander. Relax, it's not broken. It's just that the intensity of its. Do you still have Dvalin's teardrop crystal with you? ถึงบ่ายโมงแล้วกัน Great! Try to use it. โอ้ It'll work. This. You praising yourself? I was talking about the Holy Lyre. Thanks to our traveler friend having purified the crystal. That said, its power is far from. How can we gather more? อย่าบอกนะ I ฉัน can ต้องไป surmise เตอ that รุยดา Dvalin อีก will แล้ all ว suffering alone in some deserted. Poor baby. This is not something that an honorary knight. When you get the teardrop crystal, Heroes supporting each other and setting it. Let me come up with. Is that all you're going to do? Wouldn't be much of a bard if I didn't, now would I? You're so cheeky. Oh, Paimon knows. From now on, you'll be known as Tone Deaf Bard. ดีๆก็ไปเรียกเขานักร้องข้างถนนเฉยเลยลูกไซมอน This search reminds me of a feud I once had with the Fatu. 6 months ago, a thief stole treasure from the east. Whoa, what was it? A cup used by Barbados? No. Although if such a... Among all the relics they managed to dig up, one particular object was very rare. It was a vial which contained the animal. Relics come in every shape and form, huh? โอโน โอโนยังไม่ได้เก็บตรงนี้อันหนึ่งเลยเหรอ โอเค ถือว่าได้มาเก็บละ Anyone with an eye for fine art would like to add this relic to their collection. Once word got out, the Fatui started trying to seek it out as well. They've made tons of counterfeits that can be found everywhere. In response, I just bought everyone I could find, irrespective of its authenticity. We're still at it now. I've bought more than 2,000 fakes to date, and the Fatui are yet to find the real one. Whoa, you guys are insane. อย่าตีผม So it means the real one must be out there somewhere on the black market, right? Paimon will give you a discount on them if she finds any, because Paimon's just great like that. Sure, you can try to find the real one. I'll take what you find, even if they're fake. Once you're done, find me at the winery. I'll trade you a beer for every 20 you find. เฮ้ยกำจัดรูนการ์ดเนี่ยเหรอรอแป๊บนะ ขอบีบสิวตรงหลังหน่อย ครับ Let it rip. Dodge this. I must leave no stone unturned. ถามจริงนะตีกว่าจะตาย โอ้ยหลบไม่ทันเฮ้ยอ่อนโอ้ยตาดาวลินมาลูกมา a reward on the road. Paimon didn't think we'd find Dvalin's tears as knights. Wow! In my experience, the secret to finding what you are looking for is to never look for it in the first place. Don't think too much about it and don't search too hard. And before you know it, what you're looking for will appear right before your very eyes. What? Don't worry about it too much. The more flustered you become, the less likely you are to find it. Pay attention to what you see in your peripheral vision, and you might just stumble upon what you're looking for. I
don't know. It doesn't sound like that would work. No, seriously, it does though. In fact, it's how I used to find my tortoise whenever he went missing. Wait, you had a pet tortoise? Yes, why? Something wrong, Paimon? No, it's, well, just surprising is all. Why? Paimon can't imagine Jean having a pet tortoise. Surely you find it hard to imagine. สักครู่นะพี่อย่าเพิ่งคุยกันพี่ผมเก็บไอเทมก่อน เอาท่าหินนำไปก่อน Here, let me help you. No, I don't. I had one too when I was a kid. What's so strange about it? What? You too? What do you think, cutie? ไม่น่ามีอะไรแล้วนะท่านี้เสร็จปุ๊บผมครับ โอ้โหทำตั้งนานแล้วลูกแก้วอุตส่าห์ปีขึ้นไปถึงจะเก็บแก้วมาด้วยโธ่ครบตรงนี้จะทำอะไรต่ออย่าบอกนะเข้าดันถ้าเข้าดันเดี๋ยวค่อยไปทำเปลี่ยนตัวก่อนเอาพี่พิซซ่าไป I will protect you. เอ้ยถวายนี่หว่าใช่เราจะถวายกลายเป็นรูป7 สักทีเอ๊ะ What's the hurry? ตรงนี้รู้สึกว่าตอนนั้นทำไว้ไหมนี่ไงถ้าไม่น่าเก็บลิซ่าก่อนเลย I'll keep an eye. กีบทองด้วย No pain, no gain. Oh, I'm looking. เท่ากับตอนนี้นะเควสนี้จะเหลือเล่นแร่แปรธาตุกับบทเสาซึ่งเสาได้ตามเควสยังไงก็ต้องไปเล่นเควสก่อนอยู่ดีโอ้ยลืมแต่ไปเล่นน้ำมาแล้วเนี่ยFreeze! โอ้ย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 ทำไมปีนไม่ได้โอ้ยต้องวันนี้เท่านั้นเหรอถามจริงเรื่องมากเวอร์ This moment will be frozen in time. Dodge this! Leave it all to me. เ
อดทนไม่อยากไม่นะว่าจะเปิดผมว่าจะเปิดทีเดียวตอนจบอบิดแบบเล่นไปเรื่อยๆจนจบอบิดตอนน่าจะจบอบิด8นะน่าจะจบอบิด8ถ้าเปิดแต่อดใจไว้ไหมนั่นแหละ Steady as stone. อันนี้มาลูกบอล Wingblade. สรุปไปร้านนาฬิกาหมดที่จะเก็บไม่มีจริงได้นาฬิกาอยู่รอบ2ก็เปิดนาฬิกาดีกว่าอย่างน้อยไปเปิดอาวุธให้ได้ตัวไม่เอาก็ได้โหกว่าพี่จะเรียงกันเสร็จDodge this. Don't get frostbite. No escape. I'll race you there. Cool it. Leave it all to me. Dodge this. พูดถึงหยิบเกือบแล้ว What's the hurry? ตาดาวดินเกียรตินะ3 อันนะจำไม่ได้ We're done gathering. It's too early to relax. We're still not. Besides, the Fatui could also be planning. Hey, Duluc, I heard that the Fatui have recently proclaimed you persona. What an honor. Nobody was ever proclaimed persona grata by the Fatui anyway. The Fatui, the diplomatic delegation from. The Fatui are a problem not only for the Knights, they also present a real threat to the whole of Mondstadt. And when it comes to threats against Mondstadt, Duluc is... That's enough, Jean. You Knights are subject to too many restrictions. You can't directly confront this so-called diplomatic scum. Personally, I despise them. If I were to choose between eating a cryo slime alive or joining the Fatui, I'd prefer to be crushed to death by a meteorite. Jeez, your wording is so very dramatic. Quite. ครบแล้วไหมเท่านี้ก็ใช่ครบละกับที่ร้านเราดีลุกเตรียมปิดไลฟ์ทำเควสนี้จบต้องไปอ่านหนังสือสอบนะไม่ใช่อะไรถ้าไม่ติดพวกนี้ต้องสอบนะถ้ามันเป็นกฎหมายอ่ะสอบกฎหมายฉันไม่อยากสอบกฎหมายถึงมันจะต้องใช้ในชีวิตประจำวันฉันก็ How fortunate. แต่มันต้องจำเยอะ
let's put our crystals together. Oh. The color of these crystals looks Dvalin. Let's start purifying these crystals first. Please. It is hard to believe such Interest. I think we should have enough tears now. So, use the crystals on the holy light. เปลี่ยนสีไหมเปลี่ยนสีหน่อยโถแล้วก็เปลี่ยนสี It worked! It seems completely different from before. The liar's animal power seems fully restored. It's all thanks to you. ขอบคุณมากเลยนะอาโบจะมา Now, where should we summon Storm Terror? It must be away from the city, else there will be casualties should we... Perhaps here at the winery? If the winery was destroyed, it's not something I couldn't eventually fix. The wind that blows at sea or in high places should be able to carry a barge. It's never going to work if the air is too dry or suffocating. Paimon understands sea or high places, right? Then the best location to play the lyre would be... If you go east from Starfell Lake, there are mountains... Oh, you mean that beach you were snoring away on and Paimon had... If you head to where the cliff juts out, that place is known as Star... What do you think, Bard? Meets the requirements, no? Let me think. Star Snatch Cliff. All right. Very well. Then let's meet at Star Snatch Cliff when we're ready. Please don't be late. Yes, ma'am! Sorry. I didn't... โอเคเหลือไปที่หน้าผาใช่ไหมถ้าเหลือไปที่หน้าผาก็ไปเจอพรุ่งนี้พรุ่งนี้ไม่รู้เจอไหมนะหลังสอบเสร็จแต่ไปเจอกันปิดไลฟ์ก่อนนี่ไงไปปิดไลฟ์เจอกัน